Dywedwch na wrth oedroniaeth. Beth ydy oedroniaeth? Oedroniaeth ydy trin pobl yn wahanol oherwydd eu hoedran. Oedroniaeth yn tanseilio hunan werth, hunan hyder ac ansawdd bywyd pobl hŷn. Oedroniaeth yn gwneud i bobl deimlo ei bod yn ddiwerth a ddim yn rhan o gymdeithas. Mae'n bryd herio'r camsyniadau am bobl hŷn. Gweitha'r hyn yma'r cyfryngau a rhai sylwebyddion yn ei ddweud yn aml. Mae pobl hŷn mewn gwirionedd yn cyfrannu dros biliwn o bunnoedd at economi Cymru bob blwyddyn. Gyda newid mewn agweddau, gallai pobl hŷn gyfrannu rhagor eto. Sut byddai'r math hwn o stereoteipio yn gwneud i chi deimlo? Mae bob person hŷn yn wahanol. Pam ddim gweld pobl hŷn fel gydweithwyr, athrawon, mentoriaid neu ffrindiau? Mae un person hŷn o bob 6 yng Nghymru, bron i 150 o filoedd, yn byw mewn tlodi gyda mwy yn ei chael i'n anodd gael 2 ben llinyn yn hyd. Yn aml, mae llawer o bobl hŷn yn gorfod dewis rhwng gwresogi neu fwyta. Mae llawer o bobl hŷn nad ydynt yn gallu fforddio ymddeol, does dim dewis ganddynt yn parhau i weithio. Ond mae llawer o bobl hŷn yn ei chael yn anodd cadw swydd neu ddod o hyd i waith. Mae hyn yn golygu bod nifer o sefydliadau'n colli sgiliau, gwybodaeth a phrofiad pobl hŷn. Mae oedroniaeth yn golygu bod pobl hŷn yn aml yn cael eu trin fel dinasyddion eilradd. Does dim rhaid i bethau fod fel hyn. Dywedwch na wrth oedroniaeth.